Kinumpirma na ning City Health Office ning San Fernando, Pampanga, a kulang ing supply da ring National Immunization Program o NIP vaccines king syudad, kapamilatan na ning pepalwal dang advisory anyang 6 ning Mayu. Iti uling limitadu kanu ing supply a dineliver na ning Department of Health Region 3, manibat king kapupulmeruan na ning banua. So kapag nagtuloy-tuloy po na insufficient po yung bakuna natin, no, natural po, lalo na yung mga bata na very vulnerable po sa mga sakit, sila po yung unang matatamaan. Agpang keng manager na ning Child Health Program na ning CHO, a i Dr. Iris Rose Muñoz, posibleng dakal la ring vaccine-preventable diseases sakaling e magbalik keng normal ing supply na ning bakuna. Sa mga sakit katulad ng measles, katulad ng mga maraming cases ngayon, yung pertussis. So, kapag nagtuloy-tuloy po na walang bakuna, dadami po yung mga vaccine-preventable diseases natin na ayaw nating mangyari. Kasi baka mamaya, no, kapag nagtuloy-tuloy, magkaroon tayo ng outbreak. So, mas mahihirapan po tayo mag-control sa mga sakit po na yun. Kayabe kareng magkulang king supply ing BCG a gagamitan kontra tuberculosis, bakuna kontra hepatitis B, at ing pentavalent vaccine a pangontra king diphtheria, pertussis, tetanus, Haemophilus influenza type B, at hepatitis B. Inya metung kareng pigaganakan da ring kasu ning pertussis lakwas na't ating two confirmed cases king syudad, at meangu ya bie ing metung a mingut edad 2 bulan. Stock out naman ing bakuna para king pneumococcal conjugate, inactive polio, measles, mumps, at rubella. Maragul a epektu kanu ini king inisyatibu na ning gobyernu karas king kabulasan da ring sabla. Agpang pa kang Muñoz, magkasakit lang mangumbinsi kareng pengari a ipabakuna la ring anak, at ngeni naman mitatas la ring kasu ring mialiwang sakit karin la mumunta karing health center. Pero sa City Health Office naman po, no, gumagawa naman po tayo ng paraan para ma-address po yun, no, and in close coordination naman po tayo with DOH. Yun nga lang po talaga, sa central office po yata ni DOH, nagkakaroon din ng problem when it comes to procurement. Metung pa kareng takbang a gagawan na ning CHO bang asolusyonan ing problema king supply da ring bakuna, ing makipag-coordinate karing non-government organization at private sector. Mag-strategize la mu naman kanu king pamag-prioritize king pamamie bakuna. Unahan da la ring anak a ala pang bakuna uling ilang mas vulnerable. Samantala, bista man ating kakulangan, amuyutan no pa rin ning CHO ding pengari a munta karing health center. Uling e na naman kanu paburen ning DOH ing lumuat ing anti kanining sitwasyun. Atin mu naman kanu mialiwang serbisyu kareni a malyari rang a-avail ding memalen. Aku ing kekayung talasuyu, Liana Canilao, ating pusung makabalen.